Lagi proses pengisian preon freezer rak 6 rak. Kita cek dalamnya nih. Nah, ini udah ada bunga esnya tuh, udah ada bunga esnya udah ada nih, 1 2 3 4 udah ada. Nah, tinggal nunggu yang 2. Kalau yang 2 sudah ada bunga, yang ke-6 sudah ada bunga esnya, berarti pengisian udah selesai. Udah kelihatan bunga-bunganya. Nah, pasang dingin sini. Lumayan kalau ini lama nih, kalau freezer 6 rak sih lama.